Niye başlasın demiş olarak? Özümde. Sapranına bas derim. Özümde. Söyledim de anlattım da. Özümde başlasın. Ben de değil. Şimdi böyle misal için böyle.
жақсы жерде өте аласыңдар. Ошоларға сен сенің тағында не қосып отасың ұшындай бұрында? Өзіңден не қосасың? Мен... Білден мен не қосамын? Не қалып кетіресің, бе? Азымын үшін өрді, біз алшын, біштен башқа жарда қойынды. Еш бір оған бұзылған жоқ, есін бұзылған жоқ, бірақ. Біштен башқа жаға болады, есін, бе? Оған неге дұрып шығырым оға да ача қатта? Жабақы, үліме тура келеме, ұшылырдырдағын, жеңіл дағырдағын дайын қиналай. Одан, өзіме жағаттыңыз, да, селге дүре жағатқа деп ойлайым. Қайдым деген, бір толқын алып кеткесін. Шындай. Анан, анан келіксін. Қасиетті тап ретіндесің. Мен бүтін ескірлерді дайын, да? О, естің кеткен ескірлерді. Ескірлер... Ошо улуумдагы аталарыбыздын ырларына кайрылгым келет, себеп дегенде алардын ырларын биз ырдабасак ким ырдайт дегенде. Багытырдарды калып кетпей, ошол ырларды биз артынан өсүп келаткан жаштар ошолорду ырларын жоготпой таанттап дегенде. Ырдаганды жакшы көрөм, биз деле өзүбүз оон чыгарып же ушинтип эмелип калсак биздин артыбыздагылар деле жашы муун келет дегенде ошолор деле ырдап жүрсө из калтырмыз дүйнөдө дегенде ошол азыр эми кайсы Хабил Азыретқұловтун айлыкын дегенде ырдап койсом окшойт деп дагы ойлонуп атамы ага айттым ошол ырдаа жакшы кечээ кыялдар бүгүн жок кеткен мен бурган аксакыр дегенде ошол эмне да берейин десе жакшы болот Айдасын жүрдің ой көрмей